Tuni John a khan lian 7 tang 1 pan 2, 10, 25 pan 30 ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah eite Topa Jesu i pianzia, Topa Jesu i hihna te hong gen in ah, tua bek tham lo in ah Topa Jesu in ah sihna ding ciang dong haksatna, gentheihna, lauhuainate a om hangin ah, amah in Pasian thu tangko ding, amah in a Pa deihna a sep ding thute nungkit lo in ah, amah in ah hangsan takin ah a tawp dongin ah sem hi cih thu tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite phawksak hi. Tua manin ah tuni Lai Siangtho i lungngaih tak ciangin ah Topa Jesu in ah amah in ah Messiah ahih lam Jew minamte in ah um lo uh hi, sang nuam lo uh hi. Amaute i theih Jesu in ah mihing pianzia a nei Jesu bek hi a, amah in ah Nazareth khuami khat hi a, amah in ah Joseph tapa khat hi a, cih thu bek amaute in ah a na thei uh ahi hi. Tua ahih manin amaute in ah Messiah cih thu amaute in ah sang zo lo uh hi. Tua manin ah Nathanael in ah a gen mah bangin ah Nazareth khua panin ah bang a hoihna pha, na hoihna pha hong piang ding ahi hiam? Ci-in ah a gen mah bangin ah Nazareth khuami Jesu pen amaute in ah enpi ngiat lo in ah Messiah hi ci-in ah amaute in ah um zo lo, sang zo lo uh hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu in ah note in ah kei na hong thei kei uh hi. Ka Pa zong na thei kei uh hi. Kei in ah ka Pa ka thei hi, amah ka thei hi. Amah kiang panin ah kei kong pai hi. Amah in ah kei hong sawl hi. Amah hong gen thute ken note kong hilh hi, ci-in ah Jew mite kiangah thuhilhna na nei hi. Tuni in ah Topa Jesu in ama hihna taktak hong genkhia hi. Kim le paam ah Jew mite in ah amah um zo lo in ah, ama hihna um zo lo in ah, sang zo lo in ah om mah ta se leh Topa Jesu in ah ama hihna mansuah lo hi. Pasian in ah a sawlna, Pasian tapa ahihna, Pasian kiang panin ah hong paina, ama hihna pen mansuah lo hi. Tuni in ah eite zong kim le paam ah hong gen mi tampi takte om ding hi. Kim le paam ah eite i hihna hong mangthangsak thei dawimangpa i sawltak, dawimangpa i molhtumte tampi tak, mi tampi tak om ding uh hi, na tampi tak om ding uh hi. Topa Jesu mah bangin ah eite in ah i hihna i mansuah loh ding thupi hi. Eite in ah Pasian in ah ama lim le mel tawh hong piansakte ahi hi. Pasian in ah ama i hu hong muam ahi hi. Pasian in ah ama ta dingin ah hong teel, ama ta dingin ah, ama tanu tapa dingin ah eite hong seh, ama gamluah dingin ah hong seh, amah a thei ding, amah a it ding, amah tawh a mangkhawm ding, a nungta khawm dingin ah hong sehsa ama tate i hi hi. Hih i hihnate hong mangthangsak dingin ah kim le paam ah dawimangpa mizat, dawimangpa i molhtumte in ah i lunghiangsak ding a, eite hihna a mangthan theih nadingin ah hong bawl, hong gen ding uh hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu mah bangin ah eite in ah i hihna, i pianzia i mansuah loh ding thupi hi. Misiangtho Augustine in ah bang gen hiam? Topa aw, nang in ah kote nang a dingin nong bawl a, tua ahih manin ah kote in ah nangmah sungah lungnopna, nangmah sungah nopna ka muh mateng uh kote lungtang in ah lungnopna kicing ka mu zo kei uh hi. Nangmah kong belh mateng un ah kote lungtang in ah lungnopna kicing om lo hi, ci-in ah na gen hi. Tuni in ah lungnopna kicing i ngah theih nadingin tuni in ah Topa Jesu mah bangin ah eite in ah i hihna i mansuah loh ding, Pasian tanu tapa hihna eite in ah i mansuah loh ding, tuni in ah i kepcin ding, i tangko ngam ding. Pasian tanu tapa ka hi hi. Pasian lei, Pasian in ah ama tapa, ama i si le sa tawh, ama i tapa singlamteh tungah sihna tawh hong leisa ahi hi. Pasian in ah ama khuavak dingin ah hong teelsa ahi hi. Ci bangin ah al dingin ah hong teelsa ahi hi, ci-in ah a tangko ngam, teci a pang ngam, a kipholak ngamte hih ding tuni in ah Topa in ah ama i nuntakna tawh eite lam hong lak hi. A nihna, Topa Jesu in ah ama i hihna a lakkhiatna hangin ah thah nading ciang dong lauhuaina na tuak hi. Amah in ah Pasian sawl bangin ah, Pa Pasian sawl bangin ah thu a gen tak ciangin, a nuntak tak ciangin ah mite in ah sang zo lo hi. Pasian tapa ci-in sang zo lo hi. Ama thugente ngai zo lo, sang zo lo hi. Tua manin ah tuni i sim Lai Siangtho sungah amah in ah Galilee gamah om hi, Judea gamah mah vak ngam nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah amah a that nuam uh hi, ci hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah amah a that nuam mite kiangah ama i hihna va gen lai hi. Hangsan takin ah va gen hi. Eite Topa Jesu in ah ama i kammalte, ama i Pasian nasepnate hangin ah, Pa Pasian deihna bangin ah a sepnate hangin ah mite in nial uh hi. Mite in kokawp uh hi, simmawh uh hi. That ding ciang dong amah lauthawn in ah amaute in ah galbawl uh hi. Himah ta se leh tuni in ah Topa in ah hih mite kiangah va pai lai in ah ama i hihna va gen in ah Pasian in ah amah a sawlna thute, lungdamna thute va tangko lai hi. Tuni eite in ah tua bang hangsanna i neih ding kisam hi. Hangsanna i cih tak ciangin ah lau lohna hi lo hi, ci hi. I lau zongin ah, launa a om zongin ah, bangzah tan launate a om hangin ah i sep ding khatpeuh sepna in ah hangsanna ahi hi. Na lau, na kihtakna khat peuhpeuh na sep tak ciangin ah tua in ah hangsanna hi pan hi. Lau lo, na lau loh na sep in ah hangsanna hi lo hi, ci hi. Tua manin ah Topa Jesu mahmah zong, ama i sih nading, ama i gimthuak nading, mihing tapa a sih nading thu amah in ah a gen tak ciangin ah, ama i sihna thu, gimthuakna thute a gen tak ciangin ah amah zong lau mahmah hi. Gethsemane huanpi sungah amah in ah, hih hai tawh ka kipelh theih leh hong kipelhsak in, ci-in ah thu na ngen hi. Lau hi, kihta hi, thuak nuam lo mah hi. Ahi zongin Pa deihna amah in ah hangsan takin ah na zui in ah na sang hi. Tua in ah i Khristian nuntakna sungah eite i etteh ding ahi hi. Thuman thutak i genna hangin, Pasian deihna bangin ah i sepna hangin, Pasian tanu tapa i hihna hangin, eite in ah gensiatna ahi zongin, gimthuakna ahi zongin, lauhuaina ahi zongin ah eite in ah i thuak ding hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah a tawp dongin ah amah in ah a Pa thu a sih dongin ah a mang hi. A cih mah bangin ah tuni in ah eite in zong Pa thu, Pasian thu, Pa deihna, Pasian deihna eite in ah i nuntakna sungah i nuntakpihna tawh Topa Jesu nung a zui, ama khekhap a zuite i hih ding tuni-in ah Topa in ah ama i nuntakna tawh eite lam hong lak hi. Tua manin ah i nuntakna sungah eite i hihna, eite i pianzia, i Khristian hihna, Pasian ta i hihnate midangte tungah a lakkhia zo, a lakkhia ngam, hangsan taka a tangko ngam, teci a pang ngamte i hihna tawh Topa deihna, Topa deihna zui-in ah amah a lungkimsakte i hih theih nading tuni a kisam hehpihna thuphate ei mimal khat ciat tungah Topa in ah hong pia ta hen.